Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көдөрө иһинэн хампаанньа телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу күннэргэ Саха СССР үтүөлээх артыыһа, саха норуотун үгэһин, сиэрин-туомун ыччакка тириэрдээччи биһиги үтүөкэннээх киһибит Афанасий Семенович Федоров бу күннэргэ 75 сааһын туолар итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр театр, киинэ артыыһа, Россия культуратын үтүөлээх үлэһитэ Афанасий Семенович Федоров 75 сааһынан эҕэрдэлээн тураммыт бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ эйигин ыҥырдыбыт уонна бүгүҥҥү бу төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлээн тураммыт көрөөччүлэрин ааттарыттан уонна бу биэрии ыытааччытын ааттарыттан ис сүрэхтэн сибэкки дьөрбөтүн эйиэхэ туттарабытын көҥүллээн. Эйиэхэ баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны уонна бу курдук мэлдьи айымньылаахтык үлэлии сылдьаргар. Оттон биһиги билин дьэ кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Афанасий Семенович бүгүн бу ис сүрэхтэн биэриигэ эн саамай чугас дьонуҥ, эн дьиэ кэргэниҥ, эн доҕотторуҥ, эн үөлээннээхтэриҥ, эн сүгүрүйээччилэриҥ кэлэн олороллор. Онон бүгүн наһаа үчүгэй истиҥ, иһирэх кэпсэтии буолуо диэн биһиги эрэнэбит доҕоттор. Афанасий Семенович, манна эн Щепкиҥҥэ бииргэ үөрэммит доҕотторуҥ кэлэн олороллор. Онон бүгүн бу хата түгэнэн туһунан эмиэ көрсөн эрэргит буолуо. Баһаалыста дьэрэ, устудьуоннаах кэмнэргинэн ахта санаан ааһыҥ эрэ дьэрэ. Отон мин икки оҕобун бу кэргэммин бараан тураммын артыыс буолар баҕалаах буолан бу оҕолору кытта саамай кырдьаҕас киһилэрэ мин бассыбытым. Онно тиийэммин бу 18-таах уолаттар кытта кыргыттары кытта бииргэ үөрэнэн бары бэйэ-бэйэбитин өйөнсөн то ыраах Москва диэн мэнээх киһи сылдьыбат сирэ холобура элбэх буоламмыт 24 этибит дуо 24 этибит, ол ол сылдьаммыт бары Быкова диэн сиртэн үөрэнэр этибит. Сарсыарда 6 чааска туран баран электричканы куоттарамаары сүүрдэ үүр, тыҥа бастарынан. Ол тиийэммит дьэ Михаил Николаевич Гладков диэн профессорбыт кини салалтатынан араас омук туохтара студиялар студиялары кытта барытын бииргэ үөрэнэммит Отон бүтэрэн кэлбиппит уонна кэлэн театрга эмиэ үлэлээн бараммын дьэ бу барбытым. Онон тубу оҕолорум кэлбит, мин оҕолорум диэбит, оҕонньоттор эмээхиттэр буолбуттарын иһин син биир бары барыларын оҕолор диэн ааттыыбын. Тоҕо диэтэххэ оччолорго бу эдэркээн оҕолор курдук эмиэ саҥа тыллан эрэр сибэккилэр этилэр. Бары үчүгэй көрүҥнээхтэр, үчүгэй Туата билини көрүннэрэ куһаҕана уокунан баран бары өттүнэн барытынан чаҕылҕа дьоннор этилэр. Оннук. Дьоннордо манна баһаата доҕоттор Куприян Васильевич, Михаил Михайлович Сипайда Ильиничтэ бааллар. Афанасий Семенович курдук биһиги 1969 сылтан 1974 сылга 5 сыл устата дьэ Москва үөрэммиппит. Сэбиэскэй кэм Туох да Москва наһаа үчүгэй биһи тыаттан дэриэбинэттэн тыа дьоннор тиийдэхпит Онон бу саарын истэхпит аайы устудьуйа сылларбыт наһаа күндү кэрэ. Онон бу хаһан баҕара дьэ саардахпыт бу юбилейбитэ көрүстэхпит аайы устудьуоннааҕы эдэр сааспыт аһынаабы үрдээн диэн үөрэбит көтөбүт. Онон били онон билигин ол кэмҥэ наар подмосковный вечера диэни дьарааһын диэн очолорго дьарааһын гитаранан кини эрэ ыллыыр биһи ким да хатаабы киниэхэ үөрэммиппит ону дьэ Оны ханаан аһык Подмосковье вечера лыхай. Ахырлян туран ырыаҕын билэхтиигин. Не слышны в саду даже шорохи. Все здесь замерло до утра. Если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Устудьуон олоҕо диэн үрдээх көхтөөх, кырдьык дьоллоох түгэннэр этэ. Афанасий Семенович Чолого Пуонньа диэн биһи убайбыт буолан кини бэйэтин төрүт культурата оччоттон билэрэ-көрөрө биһи оччону оскуоланы эппитин курдук уон аҕыстаах оскуоланы бүтэрбит оҕолор буоллахпыт дии. Онон кини биһигини наһаа элбэххэ үчүгэйгэ кэрэҕэ үөрэппиттэн дьэ бу сааран диэн биһи убайбытыгар, учууталбытыгар күндүтүк саныыбыт, холобур мин тус бэйэм Бу бүтүгэҥҥэ ханаан ахтан кэлэбин. Саҥа дьылга дьэ биһи үөрэн-көтөн бырааһынньыктан эсте-эстеме. Дьэ манежа площадка тиийдим, кыһыл площадь таһыгар ол тиийэн бараммыт улахан бодьуолку турарабыт, үөрэммит көтөммүт. Дьэ биһиги туохтаатыбыт, оһо хайдаан киирэн барды. Оччолорго кини бэйэтэ оһо хайды, биһи бал икки төгүрүччү дорой поддержкалыыбыт, дьо оһо хайдаан ньиргиттибит, ону били күлэйдии дьэ монастырыня бары үөрүүбүт сэбиэскэй кэм дьэ интернационализм дьэ рано оччолорго негрдар маҥан хара хаадьаҕай дьон диэбиккэ дьэ бары кэлэннэр бары күлэстилэр Ону оһуохайбы бастаммыт ити Эрдынский игры курдук. Аны улаата улаата кэнники дьол туохпутун дьуолкабытын төрүөн манежный полу бүтүннүүтүн ол курдук иһиллэр иллибакка бүтүннүүтүн ылан кээстэ. Дьоно мин элбэҕи пэппин онон бу убайбыт биһиэхэ хайа баҕарар омукка тиийдэххэ итидик дьону барытын түмэр ити былыргы биһи төрүттэрбит дьэ билин үрдээх дьоду хуруйа кэпсиир буолулар биһи сэбиэскэй дьоммут төрүттэрбитин билбэт этибит онно түгэни туһанаммыт киниэхэ итинник Дьэ лично кинигэ махтанабын, дьэ бу кыдьан баран айанныырба кини үөрэппитэ, ол хомус, хомустааһына, өсө ойууннуурга үөрэппит, онон дьэ шаман шарлатан болум дьэ иэдээн, чону кэпсээбэппин, онон уһахай кэпсиэхэйин, онон Афанасий Ильичка махтанан кэлиэхэйин. Этэн арыахырлы таардахха Бу биир студияттан бу билигин даҕаны Саха театрыгар мен ханыырбынан 11 киһи үлэлии сылдьар эптиэ. Ол аата бу 402 ыылы быһа ханна да барбакка бу театрга анаан үлэлии сылдьыбыт. Күн бэҕэһээ Горнайтан үс чааска гостуруоттан кэлэн баран бу кэлэн олоробут эптиэ. Оттон Оппуонньа туһунан кэпсээтэххэ Оппуонньа Миигиттэн аҕа аастааҕа биллэр этэ. Онтон туттарса сылдьан көрбүтүм, Оппуонньа туойар даҕаны, ыллыыр даҕаны, байааҥҥа оонньуур даҕаны. Онуттан били үөрэнэ барбыт оҕолортон аҕа аастааҕа биллэр этэ. Онтон үөрэнэн саҕалаан киирэн бардыбыт. Онтон иккис курска үһүс курска биир хоско түбэстибит. Оппуонньа, мен, Ефимий Степанов, уонна Куприя Михайлов. Ону аспытым буоллаҕына уочаратынан астыыбыт сэптиэ. Мин оскуолаттан барбытыгар тугу да сатаабаппын. Тахамы пельмень ылабыт уонна нар биэс сылы быһа пельмень буолара кэлэр. Оппуонньа сыр буоллаҕына кини ыал киһи бардаҕа дии. Оппуонньа астаатаҕына миин, лапсалаах миин сөп диэ. Йоо ону сиир. Хаһан Оппуонньа астыырын кэтэһэр этибит. Онтон туран Епим астаатаҕына Кетиниэтэ диэн, бирэскитэ диэн. Вообще, ресторан дети вообще асчыта. Мен туран, Оппуонньа арыы саастаах киһи буолан мынык бүтэр уубутуттан иһин булу диэхэнибин, ону онон манан маан баттахтар көстөллөр этэ хэптиэ. Ону биирдэ Испирдиэн Игнатьев диэн уулун барбыттар, Испирдиэн эмэ онон манан маан баттахтаата өрүс кытыыта буолан булла булу ээ. Дьэ, баттахтарын кырааскалатарга ханаммыттар хэптиэ. Дьэ, барахамаасыга киирбиттэр, онно киирэннэр кэпсэппиттэр, аны нуучча кэргэттэр аа олорун олорун диэбиттэр, то уонна туора бүрүйэ сөп барбыттар. Оны ону кэтэппиттэр, онно о бес хас мүнүүтэ олоппуттар, онно баччаны төлүүгүт диэбиттэр, онно ыыталаан ааспыттар. Оппуонньа кэлэн оронун оҥостон утуйаалар, сарсыарда хэттэҕэ уһуктар ара киһибит Кимми кудребый урда Киэкэлээх көрүнэн турар. Кудурабе кэбитин О, наказ биттен буолла. Тиийдэ даҕаны кырааҥҥа уу куттан баттаан шампуннаан сууйда. Онтуката өссө үчүгэй кудурабе. Уонна күллэ таҕыста. Оччолорго буоллаҕына Анжела диэбистиэн били туох барбата. Ол баттаан куту буолан хаалла. Наһаа барар да дьигэр эп дии. Блин, оннук баттахтаах буолар. Дьэ, оттон ыксаатаҕа диэбитэ. Хайтан оннук баттахтаах диэ. Таххан испит диини диккен күттеччи покотобуска кырыттаран кэбиспиттэрэ. Харын баттаҕы. Харын баттаҕы. Оттон баттах үүннэҕэ дии. Тэ билигин бу баҕам баттахта, билигин баас красавчик диэн буолла, ханда красавчик был. Ажас перебалтыга кейдибин. Сэр дьэрэ, Степанида Ильинична эмиэ ити кэпсэтиигэ эн студенты ыртахына дьэ Афанасий Семенович хайдах өйдөөн хаалбыккыный? Афанасий Семенович Оппуонньалыын биһи этюдка бастаан оонньоон турабыт. Ким Софья Баранова кимҥэ эрэ кэргэн таххыбыта, кимин өйдөөбөппүн. Бориска. Глеба. Борис Боряҕа. Борялыын. Борялыын. Борис. Сыбайба оҥорбуппут. Ол онно аҕалара Афоня буолбута, маамалара мин буолбутум. Ити маннаги хахалааһыммыт ити этэ. Бииргэ үөрэнэ сылдьан. Онтон бу кэлэн баран Саха театрыгар үлэлии киирбиппит. Ол онно буоллаҕына олох хаамай умнубатым биһи маннайгы оруолбут буолар. Суһалдьа Толбоннооххо мин Суһалдьа Толбоннооҕу Афоня Батаһы мин таптыыр киһибин аанньаабыта. Ону буола биһи саҥа дьыл иннинэ премьералаабыппыт. Биһиннибитинэ буоллаҕына Мария Спиридоновна уонна Гаврил Григорьевич оонньообуттара. Онтон биһи буола саҥа дьыл иннинэ премьералаан турабыт. Онно өйдүүбүн Афоня наһаа долгуйар этэ, парик кэтээччи, мин эмиэ баттахпын уһатан дьэ олох өрөллөр. Мин икки чаас инниттэн гримнэнэбин, дьэ кырыһыбай балаһатыбыт икки. Уонна дьон оно мен ханаабартан дьон наһаа сөбүлүүллэр этэ ити спектакли. Отуттан таххалыыта көрбүт дьоннор бааллар. Элбэхтэ уонна уһуннук буолбута. Хөп, онтон кэнники Афонялыын биһи Сычуан үтүө киһитигэр мин Деньги Марии. Шенте шайда анньаабытым Афоня буоллаҕына Ван. Аха, үчүгэй баҕай оруол этэ. Уот ылааччыны. Үчүгэй баҕай көстүүмнээх этэ. Наһаа үчүгэй оруол этэ. Вот. Ону өйдүүбүн уонна буоллаҕына ити Мария туһугар арбаччык даҕаны кэргэннии тибиппит да. Афоня. Умнан кэспи. Мин Марияны эрбин Афоня аанньаабыта. Оны ити олох бар суох партнерум. Ол иһин буоллаҕына өссө ханнык эрэ оонньообуппут буолуо. Дьэ кэнсиэркэйин барытыгар элбэхтик иккиэн кыттар этибит сахалыы буолан, онон наһаа үчүгэйдик саныыбын. Сэрээси салгыы биһиги дьэ устудьуоннаа кэммитин саныахпыт, ахтыахпыт. Оттон бэйэн хаама өйдөөн хаалбыт түгэнин устудьуоннаа кэмҥиттэн туох түгэн баарый бу доҕотторгун кытта түгэнтэн? Ото биһиги саамай үчүгэй түгэммиттэн бары бииргэ сылдьаммыт били туохтуур этибит тугунан ыстыдын ВТО диэн этэ Аха, ВТО. Ол онон сылдьаммыт наар туох концерт турар этибит. Центр театр диэтил. Ол ханна Москваҕа бэйэтигэр. Москва, Москва бэйэтигэр. Аны туран туох ким Лекие турарбыта. Ким профессорбыт Михаил Николаевич Натаха уонна Иза оонньуур. Иза чабычах хитрис, мин Лэкиэс, ким буоллаҕына Наташа буола мин кэргэним буол. Ону били хоруоптаах буоллаҕа дии. Ол хоруоптаах буолан дьэ эрэй бөҕө ону туохтар кэлбиттэр Буоһукап кэлбит диэтилэр. Баһылай Афанасьевич эһини көрөр үһү, онон эстрада туоҕар тиийэҥҥит туохха били ханна этэй эстрадалар туохтара Бытымэй. Быдынха диэки онно бараҕын диэн диэтилэр Афоня пойдет Лакес пойдет диэччи куру хас туайынан Лакес оны адьахай баа көрөм туайахана хоруобай же барыхана ол хоруобай же барарга боллаана аны таҥаспыт суох иннигинэн били суорҕаммытын инин Александров Гоша бокуонньук ол кини суорҕаны уонна мин суорҕаным эриэн мына суорҕаннар ону тутан баран барабыт уонна таксины кэтэһэбит биир да такси ылбат сор боҕону көрөн нэһиилэ аны туран туоха киирэ метроға киирээт метроға киирэн ааҥа баппакка анньылыһыы бөҕө дьоннор ол тэйии бөҕөлөр ону тутан харахпын бэйэм турабын бэйэн тот диир Гоша да кытаа көмөлөс бэйэн тут Ини ол буолдаабыта. Ол да киэс син өтө элбэх сири көрбүппүт. Биһи онно манна землячествоҕа да баран оонньуур этибит, араас туохтарга да оонньуур этибит. Инньэ оттон ньучча зрителлэр кинилэргэ интириэнэ буолуо, баҕар. Биһиэхэ накаас буоллаҕа деп. Дьэ, Афанасий Семенович, ити биһи бириэмэбит кэллэ. Бүгүн король ли буолаары турар. Онон дьэ ыстанабыт. Онон дьэ байбытыгар бары үчүгэй кэрэни баҕарабыт. Ити Михаил эппитин курдук бөлүн биһиги 2-3 чааска Горнайтан кэллибит. Биһи саамы ытык кырдьаас киибит Мария Ивановна Варламова хаҥа народнай артыыската хаҥа спектакль туруоран оҕо сүрэҕэ Тааска бу Михаил Апарасимов драматург был спектакль уһуруйан ким биһи главный режиссербут Руслан Игоревич Тарховскай уһуруйан премьералаан кэллибит. Онон ти онон ити түгэн туһаммыт бу Михаил Михайлович эмиэ ардалаан кэбиэхэн. Онон убай биһи станныбыт. Всего хорошего. Кэлбекитигэр махтал. Дьэ, доҕотторун олох хата быыс булан кэлэн аҕырлаан аастылар. Биллэн турар олох билигин спектакльлаахтар эбит. Дьэ, аны дьэ театр бу эн үлэн театры иһэргеттон киинэ. Сөп, онтон дьэ орто дойду эбэтэр дьэ атын холобур бастакы киинэм Пламя, олох биллэр киинэ сөп өссө охоноон чэ ол туһунан биһи сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол эрэ иннинэ биһи дьэ киинэ режиссерга Алексей Романовка баһаа сатылы биэриэххэй. Ата Афанасий Семенович саха артыыстарыттан биир эмиэ бастакы артыыс буолар, киин артыыс. Степан Емельянов курдук, Маргарита Борисова курдук, да. Вот. Онон булана мен ити институт кинематографии бүтэрэн барамман бу дойдубут уларыйыыта барбыт ол кэмҥэ уонна норуоттар бары бэйэлэрин культураларын, төрүт культураларын төгүннэрэр, сайыннарар туһунан хамсааһын барбыта. Онон бэйэбит норуоппут туһунан бу Орто дойду диэн этнографическай уус-уран хабааннаах киинин устарга туруммутум. Уонна ол киинэбэр биллэн турар араас сиэр-туом уһуйааһын көстөрүтэ. Онон холобур бу Афанасий Семенович ол киинэбэр биир эмиэ сүрүн геройунан буолбута. Биир түтэн кини холобур бу дьарыктанар сиэринэн-туомунан алгысчыт быһыытынан киирбитэ. Иккис өттүнэн миэхэ бу киинэби устарбар сүбэһит быһыытынан элбэх көмөнү өҥөнү оҥорбута диэххэ наада да. Ону таһынан буоллаҕына кэлин Сновидение шамана диэн бу Кулаковскай 125 сааһын юбилей буоларыгар бу поэманнан киинэ оҥорорго туруммутум. Ону холобур толкуйдаан толкуйдаан баран бу Афанасий Федоров кыайдаҕына кыай диэммин Афанасийга тахсыбытым. Уонна Афанасий ол поэманы бүтүн саҕаланыаҕыттан бүтүөр дылы ааҕан биэрбитэ. Оттон боростуой ааҕааһын буотах, ритатичивым ааҕааһын да, холобур оруолга киирэн туран ааҕааһын. Онон холобур мен Афанасий истэстэбин холобур миэхэ эмиэ ол киирэн кэлбитэ диэххэ наада да. Уонна биири тиэхпин баран Афанасий, конечно, бу театр артыыһынан үлэлээбит буоллаҕына, бу киинэ өттүгэр, конечно, кини элбэх оруолу оонньуон сөп этэ. Кини наһаа органичнай, Холобур, артыыс артыыстан атыннаах буолааччы, органичнай артыыс атын буолар, холобур, киинэҕэ хатаан оонньообот эмиэ атын буолар да. Онтон Афанасий бу айылҕатынан бэйэтэ именно бу киинэҕэ оонньуу сөптөөх органичный актер. Онон кини холобур араас драматическай оруоллору оонньоон сөп этэ. Вот онон холобур инники өттүгэр туоҕум эмиэ проектаах буллахпына киниэхэ эмиэ толкуйдана сылдьабын. Киинэ туһунан кэпсэппиччэ, мин эһиэхэ биир түгэни эмиэ көрдөрүөхпүн баҕарабын. Афанасий Семенович, баһаалыста, болҕомтобут экраҥҥа. Бу биһиги Охоноон диэн киинэни быһа тардан көрө олоробут. Баһаалыста, Степанида Ильинична, Афанасий Семенович, бу киинэ туһунан кэпсээҥэр. Бу хаһан уһуллубут киинэни, ким устубут киинэтэ? Ити Ермолаев туоҕа сценарийа. Ким буоллаҕына Анатолий Иванович Васильев режиссердаабыта. Ити суолаҕа тебуатта. Суолаҕа. Суолаҕа онно дьэ тыбыс тымныы туо биэһинчэ кыраадыс. Ото көстөр диоло. Дьахай тымныы. Билиник тымныылар хуохтар ди. Онно били дьиннээх кочегар таҥаһын биэрбиттэр онтугутун үнтү хаарыйан ол киһин тоҥор да тоҥор да этэ. Ону ити Степанида Ильиничналыын Онно хас нэдиэлэ быһа буоллугут? Нэдиэлэ буолбуппут эти дэриэбинэҕэ. Онно ол били кыыһын сааттыы туохтуу олорор кэмэ. Били Андриан Семенович били эмиэ онно баар. Эйигин били Аҕам этэ вот. Аҕан этэ. Ону кимиэхэ эрэ кэргэн биэрээри сыыттыы олорор, ону кыыһыран тахсыбытын сүрдээх этэ. Били хотоҥҥо иҥ барарын иҥ диирэ. Сэ бу киинэ хас сыллаахха уһуллубута? Ауан туохха так ауан түөт ауан бес диэки була. Чэ, ауан түөт иим буолу чэкичэккэ. Уна ис хоһооно туох сен. Бу ата мин өйдөөтөхпүнэ Ити хачыгаар гөвлелиир уол оҕотох уонна буола кэргэннэмэккэ сылдьар. Мин буоллаҕына оҕолоохпун уол оҕо детсакка үлэлиибин. Ол оҕоҕо эн ити бистилиит оҥорон биэрдиҥ. Дьэ кини оҕобун кытта үчүгэй баҕайы сыһыаннаах. Уонна буоллаҕына били миэхэ чугаһыы сатыыр. Мин эмиэ кини сөбүлүүбүн гынан баран саараама хата хаҥарбат иҥин кыайан чугаһаабат. Эн онно кэргэннээххин дуу киинэҕэ? Кэргэним суох. Ото ити Анатолий Васильевич эйиэхэ кэргэн буотах көннөрү эйиэхэ эмиэ Ити биһи эрийсэ сылдьабыт. Учуутал. Ол эрийсэ эрийсэ сылдьабыт даҕаны да Охоноон буоллаҕына миигин туораттан боһордоох сөбүлүүр. Ону кинини чугаһаппаттар олох. Сөп. Оны киинэ бүтэһигэ тугунан бүттэ түмүгэ? Холбостугут туһуохту? Ох, Мин тоҕо ыйытабын дии. Той дигэр биһиэхэ манна бу киинэни мин көрө хатаатым хаҥата хуох. Дьэ бу киинэ тоҕо көстүбэти димиитэ кумаара. Ону биһи эми көрдүү били бэйэбит туохпутугар көрдөрүөххэ дуу диэн ону ол Ермолаев кэм булбатах этэ эмиэ. Очо сүппүт диэн ааҕа Ити оҕо буоллаҕына охоноону сөбүлүүр. Аҕа оҥостуон баҕарар. Аҕа оҥостуон баҕарар наһаа сөбүлүүр. Очо ол гынан баран хайаларыгар да кэргэн таххыбата быһылаах. Хаалан хаалла быһылаах. Тыа олоҕо буолла. Тыа олоҕор итинник туоса ситуация элбэх буолла. Ити кини чутал анарааҥыта. Чутал батта. А учутал. Кэргэнэ хамнастаах им буолла. Оннум сыырар быһылаах. Буккуллуу бар быһылаах. Өсө оттон холобур туох Мин көрө олороммун наһаа хайда эрэ оло дьиҥнээх олоххо баар курдук түгэн көрдүм уна уһуллуута уна төһө да тыла хуох көрбүтүм иһин хаҥата хуох көрбүтүм иһин оонньуур маастарыстыбаҕа дьа үчүгэй долгуйаҕыт хайдах эрэ киһи тыла да хуох өйдүүр. Ити охоноон ити түннүгүнэн көрө турар дии дьиҥинэн сөбүлүүр. Ону киһи тыла кыайан хаҥарбат. Оннук, оннук, оннук. Аабат. Холбоһуох диэн тыл кыайан тахсыбат буолла. Олох хаҥарбат кыайан. Ол иһин ити Ыган туран түннүгүнэн көрөр. Ону Спартак оонньуу. Ыган туран ыйытаатыы суох син бии саҥарбат. Эпте. Сөбүлүүн да диэн ыйытар ити Спартак Петрович. Ити дэриэбинэҕэ тинник дьон элбэх баҕайылар кыайан били Бэйэлэрин санааларын иҥэрэн испэккэ хаалан хаалаллар ол иһин ити кыргыттар даҕаны уолаттар даҕаны хаалан хаалаллар. Ол иһин ити киинэ кыдьык туох баҕайы. Маннык олоххо баар дьиҥэр олох билигин көрөөччүгэ көрдөрөр киһи. Онтон аата Хоноон диэн. Охоноон диэн. Дьэр оттон эн бэйэн ааккынан киинэ буолду. То Ермолаев бэйэтэ эппит Охонооннон бардын диэбит. Ону бэйэм ааппын тохтоо. Дьиҥинэн ким Ермолаев эллэхэйдээх элбэх тугу Сэмэн суруйталаабыт киһи сайылык диэн эмиэ оҥорбута. Отугата эмиэ тахсан ханна баары дуо? Сайылык баар. Сайылык баар. Сайылыкка оонньообутун да? Оонньоо. Онно Анатолий Васильев эмиэ баар этэ. Кини холбута батта. Баара. Кини холбута ду? Хемен ду. Ону Анатолий Иванович холбута. Эмиэ Анатолий Иванович. Ону бокуонньуктар бары бааллар. Оттон дьэ чөтүгэр Анатолий Иванович ахтыбыт чөтүгэр биһиги колледжы, культура колледжын саныахха. Эн дьэ бу биири гапын баҕарабын. Афанасий Семенович, эн бу Щепкин аатынан үрдүкү театральнай училищены бүтэрдин. Манна Саха театрыгар олох чалхайдык оонньоон, саха аассыр үтүөлээх артыыһа буоллун. Өссө да инникитин элбэх-элбэх оруоллар күүппүттэрэ. Эн ылан театртан тоҕо бардыҥ? Мин эмискэ ылан да барбатаам да. Тоҕо диэтэххинэ аан бастаан артыыстары ырыаҕа тойукка үөрэппит. Бастаан кылыһахха үөрэтэн, иннэн бу тыыныыга үөрэтэр хатаабытым. Онтон били ким Улуу Кудаҥса туруоругу болтон Андрей Савич буолла бу дьону ырыаҕа тойукка тыаска-ууска үөрэттиэн. Ийэнэн туоха сылдьыбытым архивка. Итиннэ буоллаҕына туох диэн, холобура, били аллараа дойду, үөһээ дойду, аллараа дойду уонна орто дойду абааһыларын туһунан ити туох араас дыханиеларын, тыыныылары, саҥаларын иһин барытын оҥоро ол кинилэр эбээһинэстэрэ этэ. Час, биир час миэхэ биэрэллэр этэ сарсыарда. Ону сарсыарда аайы дьарыктанар этим. Ону Анатолий Иванович эмиэ миигин кэлэн көрөр. Ол көрөн баран, бу туохха Кульпросвет буоллааччы. Кульпросвекка туох бараҥҥын оҕолорго кылыһахха үөрэт диэн. Ону бараммын бастаан үөрэппитим. Сылдьыбытым. Үөрэниэх курдуктар онтон алаас оҕолорун үөрэппитим. Тэрийбиппит. Ол алаас оҕолорун тэрийэн бараммыт дьэ ким Иван Дмитриевич Степанов диэн директор баар этэ. Ол кэлэн көрөн баран этэр. Бу отделение буолуон сөп. Национальная культура диэн. Төрүт культура диэн буолбакка национальная культура диэн эпти. Диэн буолбута онтон дьэ салҕанан Степанов көмөтөн Аграфена Дмитриевна Макарова кэлбитэ. Инньэ гынан дьэ сразу оҕолор ол биримэ били саха төрүт үгэһин, төрүт культуратын үөрэтиигэ туох бөҕө үөскээтэҕэ. Бэйэбит ол быһыынан билиммит кэммит. Билиммит онно биирдии миэстэ үстүү түөртүү кэлэр этэ. Ону дьэ тала сылдьаҥҥыналар буоллаҕын. Дьигинэн буоллаҕына мин театртан тоҕо барбытым диэ. Биһи били 85 сыллаахха туоха бара дьыбыппыт диэ Москваҕа декаданнан. Онно сылдьаммыт били Михаил Николаевич кимиэхэ Глазковка профессорбытыгар олох өлөр ыарытыыр ыалдьа сыттаҕына бара дьыбыппыт бары курсунан. Ол барарыттахпына ону иһиги ханна эрэ курдук барбыккытын оҕонньор миин сөмүйэтинэн ыҥыран ыллаҕа диэн. Ону буоллаҕына Афоня эн бу тугунан ырыанан тойугунан сахалыы бэйэҥ туохтаахын баат аһа баар диэбит. Эн ити тугун хайта эрэ толкуйда эрэ эйиэнэ эн тугун онно чугас норуоккар ол чугас диэтэҕэ дии. Ону буоллаҕа мин санаатаам бу оҕонньор миигин куһаҕан артыыскын ити тугунан бар бу дьону үөрэтэ артыыстаама ол диэн оннук хотя ол күн алдьархай арҕа ыырыттым тугу ити эппитэ буоллар диэн. Онтон дьэ кэнниги сыл буолан биирдэ өйдөөтөм дии бу норуоккун ырыатын тойугун туохтаа диэн күөдьүт диэн эпчи. Төһө даҕаны ол кини атын омук буолтун иһин ханнык баҕарар норуот культуратын хайата даҕаны үрдүктүк тутуохтаах диэн бэйэтин холобура кини эн бу саҕалаабыт киһи баҕар тугума оҥорон диэбит курдук кини ол эппит эбит эпти. Ону буолла мин бэйэм бастакы туох көнө суолунан өйдөөһүмүнэн ол куһаҕан артыыс буоламмын чэкэбис барыыкпын диэн толкуйдаатаҕым дии. Онтон дьэ ол бастаан ити артыыстары үөрэтэбин, онтон оҕолору үөрэтэн киирэн барабыт. Дьэ ол да үөрэтэн үөрэтэн аҥардас бастаан тугунан эрэ ырыаннан, тойугунан, тыынынан үөрэттэхпит. Онтон дьэ кэнники дьэ сиэргэ-туомҥа киирбиппит. Сиэргэ-туомҥа киирбитэ эмиэ били архыыпка Улуу Кудаҥсыны үөрэтэ сылдьан туохтуу оонньоору сылдьан онно миҥэ архыыпка көҥүллээбиттэр. Ол мэнээх сэбиэскэй бириэмэ көҥүллээбэттэр. Мин буолла дьэ ойууттар туохтарын дьэ ити ким Савин, ким Порядин, Эргис, Гаврил Васильевич Ксенофонтов, Сэһэн Боло, туох баар туохтан барытын онно оччолорго Новгородова диэн кырдьаҕас сүөчэ баар этэ. Ол барытын аҕалар. Уонна Гаврил Васильевич Попов диэн баар этэ, учуонай. Ол киһи мин сахалыы алфавиты сатаан аахпаппын, ону кини барытын ааҕан биэрэр этэ. Күнү быһа онно олорор этим. Мин ону барытын суруйан иһэр этим. Эпти. Савиннаах үксүлэри тугунан били латинскайынан суруллубут буоллаҕа дии. Вот. Инньэ гынан оттон бу кэнники туохха сиэргэ-туомҥа итэҕэлгэ чугаһатан киирэн барда. Онтугумун дьэ ол спектакль көрдөрөтүбүт оҕолорго. Бу Михаил Николаевичтар үөрэммиттэрэ бу Александр Александр Васильевич үөрэммитэ. Тугум комиссия чилиэнэ буолар эмээхиним куруук кэлэн көрөр кириитикэлиир. Клара Егоровна. Эн Афанасий Семенович бу хайдах эрэ ол артыыстыы сылдьан мин эн эбитим буола дьэ үйэм тухары артыыстыы сылдьыам эбитэ буолуо доҕор иччи үчүгэй идэбинэн. Ону иһин биир эн хайда эрэ эмискэ бу төрүт үгэһи бу өбүгэлэрбит, бу биһиги омук бу үгэһэ диэни иһин биир туохтук ылынаҥҥын маны ыччакка тиритиэххэ баар эбит диэн санаа киирбититтэн бу билигин бу бачча бу биһи билигин оннооҕор Сахабыт сиригэр биллэр эмиэ бу сиэри туому тарҕатааччы ыччаттар кэлэн олороллорунан дьэ баһаалыста Александр Васильевич эрэ. Миигин бу хахалыы тыыҥҥа, хахалыы үгэскэ үктэннэрэн киллэрбит киһибин Оҕунай Эмиэновиһы бу үбүлүөйдээх үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибин. Мин онно кыратык кэпсиир буоллаххына муҥурдук. Мин бастаан культура уонна искусство колледжыгар кэлим иннинэ хас биирдии киһи холобур иһин хахалыы тыыннаах буолан бэлэм киһи кэлэр буоллаҕына. Ону бастаан киирбитим буоллаҕына аудиторияҕа олороллор. Анатолий Иванович, Оҕунаайа Иванович. Анда. Туойдараатылар. Ону этэмин тойук диэн тугуй диибин. Оччоттон хадаар этим. Олох тойук диэни билбэт киһи кэлбит. Тоһу ин истер этим. Оҕунан мурун хайабап боллаам. Атын оҕолор аһары үчүйдү туойалар мин иттахпына олун кыбыста мыныллааппын уонна этэбин о тойук диэн тугуй диибин. Ону ити оҕолор ыллылар туой дии. Э уох хатааппын диибин. Хомустаа диллэр, тиийим уох диибин. Тоһо курдук туохтаатым онтон этэр Оччен манда туугуна кэллиҥ диир. Оннук эбит. Ону Мин итэһистим. Туу да хатаабак буолун үөрэнэ кэллэҕим дии диэтим. Дьону бу киһини ой быһыылаах иһин бу киһини хайдахтан туора таҥастахпыт хатан уох диэтилэр быһыылаах. Оны чэ оччоҕуна ыттыгыт диэтилэр. Аны хайыахпыный ыттыырдаҕым да. Өссө ол Анатолий Иванович маннык олорор уонна этэр, дьэ билигинэн ытырыыккын ыһыпка бааллан тураҕын дии-дии бүндү кыынньаата. Били эдэр киһи онно этигдэллу манна хаан таххан тиэрэ баран түөрдүлүбүтүм. Онно онно кэлин үөрэнэ киирэн баран Ыллылар онон. Аты киирбитим. Онтон иһин үөрэнэн бу Интэриэһинэй баай курс буол түбэспитим. Холобур биһа сырдаҕастан киэһэ тоҕуска уҥырлык иттэрэтибит. Ити Киев уулуссатыгар хас күн аайы Бу били этигылы бэйэҥ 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 кытта дьарыктанаан, оҕолору кытта дьарыктанаан, оннотун бу учууталлар бу буоллаан биһиэхэ Уйбаан Дьараһанабыс диэн оҕоноойум үнэс бастакы уһуйаанын Алгыс Уйбаан. Алгыс Уйбаан. Кини миэхэ миигин үөрэппитэ. Оннуттан бу кэмнэргэ буоллаҕына ити баарынахтан аһар бу курдук Агриппина Дмитриевна сүрдээх улахан өҥөнү киллэрэн турар бу хака төрүт культурата хайдыытыгар төрүт культура бу үөрэх быһыытынан киирэн холу бу бүгүн культура уонна искусство колледжын оҕолоро кэлэн олороллор ити барыта бу кинилэр Охоноев Минович Анатолий Иванович Агриппина Дмитриевна бу кинилэр туохтара этте үтүөлэрэ. Оттон мин олох туох да туга суох киһи кэлбитим. Туга Туга да суох, ырыа да тойук да суох этэ. Онно 92 сыллаахха тойуктаа диэбиттэрэ, ону туойбутум, ону тохтоо диэбиттэрэ. Онтон хомустааппыттара, онтон таҕыс диэбиттэрэ. Онтон эй, тон барыбытын кэллэрэн ман үөрэххэ бадыннык дьон ыллыбыт диэбиттэрэ, ол испииһэккэ баар этим. Онтон бу колледжка киирбиппэ хайдара били хаҥан но тойуктуу үөрэммитим. Холобура бу тойукка саха ырыатыгар тойугар Афанасий Семеновичтан үөрэммитим. Уонна онно кини барыбытын алгыырга алгыс туһунан игин үөрэтэр этэ. Тэн Михаил Николаевич билигин колледжка үлэлиир. Колледжка. Афанасий Семенович эми бииргэ аны үөлээннээхтэр коллегалар быһыытынан аны үлэлээтэххит. Бииргэ үлэлээбиппит. Билигин да бииргэ үлэлиибит, бииргэ алтыһабыт. Ол курдук араас мустаммыт бэйэбит да сөбүлэһэбит, кэпсэтэбит. Бу Александр даҕаны ыһыахтарга үлэлиибит. Ону таһынан бииргэ эмиэ тус-туспа эмиэ үлэлиибит. Михаил буоллааны билигин бу оҕону айамын оскуолатын иилээн-аҕалаан иитээччил этте. Дигинэ ити колледжка. Оннуттан биһиги эмиэ бу үс алгысчыттан бу Дьокуускай ыһыаҕар алгысчыттан биирдэрэ. Оннуттан кини бу манна ыһыахха ылланар ырыалар, тойуктар ити барыта кини өҥөтүнэн фонограммата республикаҕа тарҕанан тураллар. Этте. Афанасий үөрэнээччилэрин дьэ эттилэр, биллэн турар сахалыы сэмэйдик биһи олох туох да суох оҕолоро кэлбиппит дииллэр да баҕар химби баар буолан билиэтэргэ дылы бүргэһэ хааһахха хаайбаккын диэби кутуһэр да ол иитэ иитиэхпин баҕарабын эн холобур дьэ уопсайынан ити кылыһаҕы ити талааны киһи бэйэтин дьоҕурун арыйарга дьэрэ инник киһи арыйар дебитер талаан баар эбэтэр суох диэн дьоҕур ханна баар киһиэхэ баар ол гынан баран отугутун бэйэтэ иһигэр кистээн итиһэдьэр Отугутун уһуннарыахха наада. Холобур, бэйэтэ кистээн уота дууһатыгар баар тугун кыайан таһаарбат эбит. Отугутун таһаарарга буоллаҕына элбэх син араас эчиллиилэр бааллар. Ону таһынан туох турукка киирии диэн баар. Ол онон туохтаан көннөрөн киһи син таһаарар эбит. Ото олох кылыһа уолаттар кэлэллэр. Кыргыт уолаттар оһуоба кылыһахтар оһох буолааччы. Ону дьэ уолаттара йоо көхсүлүн тоҥсуйан диэн туохтарын Ньымата элбэх. Ньымата элбэх иҥин илиини эриттэлээн диэн. Онон син ол туохтара ханна эрэ туоха кох диэтэ даҕаны оннун дьэ хаба тардан ылан ол онтон дьэ сирдэтэн бэйэтэ өйдөөтөҕүнэ ол онтугутун күн аайы ыллаатаҕына аты билин ол улахан ырыаһыттар таҕыстылар. Бүлүүлэр Бүлүүгэ холобура Федоров Сеня диэн бу мэҥэ Хаҥалас Тиэлиги уола үөрэммитэ миэхэ Федоров Сеня диэн. Ол уол билигин Бүлүүгэ тиийэн бары тойуксуттартан бастыҥнара билигин. Олох ыллаабат этэ. Оны хайта онно ырыаһыт булубуттан бэйэм сөҕөбүн. Ато билигин Александр Васильевич этте ди бу Афанасий Семенович оскуолата диэн. Диэн оскуолата диэн тыл холобур алгысчыттарга бу саха итэҕэлигэр алгысчыттарынан көрүөххэ сөп. Эн оскуолан үөнээччи бу баалар. Өссө атын туох салаа бар дуу, атыннык үөрэтэр дуу, эбэтэр уонна уопсайынан биһиги сахалар бу итэҕэлбитигэр арыйда маннык биир туохха түмүккэ кэлэбит түбэтэр улуус улууһунан атын атыннык дуу инне мин эн ханаҕын сиэхпин баҕарар. О, ити улуус-улуус диэн мин сөбүлэспэппин. Тоҕо диэҕинэ, оройуоннаһыы уруккуттан баар этэ. Ол, ол, мин ол оннукка олох киирсибэппин. Тоҕо диэтэххинэ... Бу туох өттүгэр? Итэҕэл өттүгэр? Итэҕэл өттүгэр. Холобур, итэҕэл өттүгэр буоллаҕына, дьиҥинэн ити чинчийээччилэр Маахтаах даҕаны, Серошевскайдаах даҕаны, Линдинааҕа да суруйуутугар эптэ. Холобура, кинилэр бары улуустар барытын суруйаллар. Ол суруйбуттарыгар буоллаҕына, син биир итэҕэлбит биир тыҥа киирэ турар. Эбит. Сиэрбит туому син биир киирэр. Кыра даҕаны туохтардаах буоллаҕына эбит. Ону холобура киһи бэйэтин тугунан этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан, бэйэтин дьоҕурунан бу айылҕатыгар чугаһаатаҕына, айылҕатыгар олох чугаһаатаҕына, олох бэйэтэ этинэн-хаана киирдэҕинэ бу итэҕэлигэр олох чугаһыыр диэн саныыбын. Эбит. Ото биһиэнэ буоллаан билигин тугуй? Холобура бу сүүһүнэн тыһыынча эдэр ыччат баар. Бу сүүһүнэн тыһыынча эдэр ыччаты эн хайтах бараларын кылыһахтатан, хайтах бараларын сиэргэ-туомҥа киллэрэҥҥин оҥороргор олус элбэх туох үлэ наада эбит. Ол үлэҕэ буоллаҕына мин ити урукуттан толкуйдуубун. Холобура, туох дьахтар урукунан эттэххэ оһоҕостоох эбэтэр хат буолбут буоллаҕына, оҕотун ол оҕотун аҕата уонна ийэтэ иитиэхтээх иһигэр эпти. Оччо ол иитиллэн тахсыбыт оҕо детсадка киирэн өссө олох тупсан бэйэтин этэ-хаана бу айылҕатыгар чугаһаан бу үөрэххэ киирэригэр олох бүтэрэн 11-иһи бүтэрэригэр туох бэлэм оҕо тахсыахтаах. Итэҕэллээх бэйэтэ туохтаах диэн. Норуотун итэҕэлин эн өрө тардыахтааххын. Норуотун культуратын, норуотун это культура буоллаа итэҕэл диэн. Ол итэҕэли эн үөһэ таттахына, холобура ыччаттарын уже бэйэлэрин туохтарынан, ханааларынан мин чахчы саха бүппүн, мин ийэ буорбар үктэнэн тураммын хахалыы ыллыыбын, ийэ буорбар үктэнэн тураммын алгыспын этэбин, күннээҕи алгыһыа диэн туох араас алгыс элбэх буолла. Биир алгыс буолбатах буолла. Ону барын толоругар холунна кини итэҕэллээх буолуон наада. Онтугул биһиэхэ олох. Ону ол син тэриллиэ хойутун хойут кэнэҕэһин кэнэҕэс бу ыччаттар үүнэн тахсан бардахтарына ыччаттары иитэн таһаарыыга холобура ону суоллаан ирдэбили күүтүөххэ наада. Ирдэбил суох биһиэхэ. Холобура бэйэ-бэйэтин сэлээннээх дьэбит. Бэйэ-бэйэтин туохтаһан конкуренция курдук бэт былдьасаһаатыгыбыт. Ээ дьэ кини сыыста, ээ дьэ пахай диэн бу. Оннук булуохта. Ким хайта оҥорбутунан ол гынан баран онну көннөрөн иһиллиэхтээх буоллаҕа дии. Барыта архивнай материалга туох баар туох барыта сурулла сылдьар. Учуонай бөҕө баар, этнографтар диэн, фольклористар диэн. Олор буоллаҕына кинилэр бэйэлэрин туохтарын холобура норуокка үлэлэрин норуокка бу таһааран биэрэллэрэ буоллар, оччо эмиэ атын хайысхалаах буолуо этибит. Мин итиннэ ити бэйэм баҕабын ити куруук этэ сатыыбын даҕаны олох онтукам хайтара табыллыбат. Ол иһин билигин Арчы ийэтигэр туох тэрийэ сылдьабыт. Курс. Баһаалса Валентина Ивановна кэпсэтиигэ кытта ровно ийэхэ салайан биэрдэ быһыылаах. Оттон мин бу Афанасий Семеновиһы били устудьуон хааспыттан диэбиккэ дылы дьэти этэр охонооҥҥут курдук киинэлэртэн уоннаттан бу Дьокуускайга кэлэн үөрэнэ кэлэн Саха театрыгар сылдьан онно дьэ сыанаттан көрөр артыыспыт этэ. Дьэ туох да бу саха театральнай искусствотыгар уонна киноискусствотыгар киинэтин искусствотыгар бу олох умнуллубат уобарастар хаалларбыт биһи талааннаах артыыспыт буолар. Афанасий Семенович ити бу Сычуань үтүө киһитигэр уонна. Чачыгыр таас ойуҥҥа Улуу Кудаҥсаҕа маны сэргэ дьэти хаарын хампа күөх кытылга медиа били сэһэнньит буолар ди онно де просто үрдээчүй эмиэ хаддара ойуннугу таҥастаах өссө биир түүн ааста өссө биир күн үүннэ диэн кэпсиир Оҕордук көрөр этибит биһиги үрдээн талааныгар сүгүрүйэ. Онтон күн бүгүн бу билиҥҥи кэммитигэр биһиэхэ Афанасий Семенович олох саха норуотугар этэргэ дылы бу ытык мааны алгысчыппыт буолар. Ытык алгысчыппыт уонна ити үрдээх үчүгэйдик эттилэр бу ыччаты үүнэн иһэр көлүөнэни уонна оттон орто да хаастаах, аҕа да хаастаах саха культуратын, бу саха эйгэтин, саха тыынын сэҥээрэр, кэрэхсиир дьону-сэргэни бу биһиги саха сахабыт төрүт культуратыгар, итэҕэлигэр, сиэригэр-туомугар уһуйа, такайа сылдьар киһибит буолар. Оннуттан манна өссө кэҥэтэн биэриэххэ наада. Ити уопсайынан күрүө-хаһаа диэн өйдөбүл баар. Бу хайа баҕарар Отон ыалтан да саҕалаан, били этэргэ дылы сирэйтэн-харахтан да саҕалаан диэбиккэ дылы туох барыта күрүөлээх-хаһаалаах буолуохтаах диэн. Онон буола бу омук дьоһунун көмүскүүр күрүөтүн-хаһаатын психотехника диэн билин көмүскэнэр, харыстанар ньымалара да. Ол ньымалары, били төрүт үгэстэри биһиги бу билиҥҥи кэммитигэр тиэрдэ сылдьар биир олох тарбахха баттанар киһибит буолар. Уонна ити бүтүн оскуола үөскээтэ ити 1988 сыллаахтан Афанасий Семенович культурное искусство коллеһыгар кэлиэҕиттэн бу ыччат үгүс ыччат үүнэн таҕыста. Афанасий Семенович ото саха культуратыгар биир олох бэлиэ киһибит буолар. Ол курдук кини бу Туймаада хочотугар ыһыах билигин бу республикаҕа этэргэ дылы биллэр-көстөр холобур буолар ыһыах буолбутун өҥөтө кини режиссер быһыытынан үлэтэ-хамнаһа. Оннотон биһи бары эмиэ манна олорооччулар үлэлэһэбит. Уонна бу саха национальнай оонньууларыгар бэйэтэ туспа олох салаа быһыытынан эмиэ таһаарбыт. Маны хомуйан, кинигэ суруйан, бичийэн маны дьоҥҥо тэниппит киһибит буолар. Уонна оттон ити күнү көрсүү диэн оттон күн диэн бу хахаларга эрэ буолбакка тыынар тыыннаахха саамай тыын угар күммүт буоллаҕа дии. Инньэ гынан буоллаҕына бу күҥҥэ сүгүрүйүү сиэрин-туомун кини бу иккис Камчаткатааҕы экспедиция чилиэттэрэ Гмелин Миллер үлэлэрин ити Саха сиринээҕи научнай киин архыыбыттан булан, ити Новгородова көмөтүнэн олоххо киллэрэн бастаан бэйэтин төрөөбүт дойдутугар, онтон Дьааҥы сиригэр аан бастаан ыытан Билигин республикаҕа тэнийдэ. Афанасий Семенович олох биир улахан үтүөлээх саха норуотун культуратыгар кини сиэр-туом уонна турук театрын аан бастакынан олохтообут киһибит буолар. Биһиги эмиэ киирэҕэ кыратык уонна бу театрга төннөн ааһыахха баалыста Степанида Ильинична эн эттиҥ бу Афанасий Семеновичтыын бииргэ элбэхтик оонньообуппут дьэ партнер быһыытынан элбэхтик миин кытта оонньообут диэтиҥ. Дьэ хайдах кини кытта Холобур иһин бииртэн киһи бастаан биирдэ оонньоон баран холобур тугу эрэ сөбүлээбэтэҕинэ оттон чэ аныгыскытын оонньумуоххун да сөп курдук булар Эн була холобур хаста да оонньообут эбиккит улаат оттон туох эрэ хаачыстыбатын сөбүлээбитин буолуо дии. Биһи таларбыт суох буолла. Таларгы суох. Биэрдилэр оонньууга. Э, режиссер быһаарар диye. Режиссер талар. Онтон эйиэхэ холобура үчүгэй партнер түбэстэҕинэ эн дьолун. Онон мин ити Афоша диэн ааттааччыммын кини. Афоша ити баран хаалбытыгар мин наһаа соһуйбутум. Овсена олох өйдөөбөтөм. Тоҕо барбытын, онон билиҥҥэ дылы хайдары хуохтуубун. Сыыһа барда дии. Биир маннык түгэни кэпсиибин. Туоха суһалдьыт олбонноох оонньуу дьиби гастролга. Онно уруобуна ханна били суһалдьыт олбонноох төрөөбүт сиригэр дойдутугар онно оонньуохтаахпыт. Ону буоллаҕына мин симиир оонньуохтаахпын. Степанида кимниин Канаева Мария Испидиновналыын солбуса сылдьан оонньуохтаах. Ону буоллаҕына ол күн Мария Испидиновна мин күөмүм ыарыйда Истешаан оонньоо диэн. Ону хайыахпытый? Дьэ онно манна биһи Бурнуһу Бааскалыын иҥинниин ойууга тахсаммыт аһатан көрдүбүт ой эмээхин кэлим эй дьэ көрдөһөн ааттаһан куттанар куттанар онно сылдьар үһү манна сылдьар үһү ол мутуккалар бу мутуккалар. курдук олорор. Дэлби куттаан истилэр. Хатаха ол бириэмэ таһаҕастарбыт ини түһэтилээн, ону ол дьахтар таһааран бырахпыт үһү, иннээбит үһү. Барыта үһү эпти. Инньэ гынаммыт, дьэ арай туох өлүү ким үстүөсэм уже өлө аалла, коробка сытар. Дьэ мин буоллаҕына дьэ кэлэммин дьэ саҥа арыйан дьэ туохтаан дьэ ыллыахтаахпын. Арыыллаары бурдук күнүн истэхпин буду сытар дьэ киһим утуйа сытары тутайа сытары биллибэт. Өлө сытар диибин. Арай доҕоор дьэммискэ хаһыы бөҕө буолла. Хоу диye. Били сатаха уруомнун суһуодьо толбонна бу туун деревинете болла. Аны бу бу дьахтарбыт кулисе кэнниэ кэлбит ту диэтим. Адьаха куттанным хатты. Үстүһэм сея олох кубара ыскына. Хата барбатаҕа махтал. Онтон иккиһин ыһытаатылар. Аа, те бу били Костя били чайыңдана оонньуу. Били миигин өлөрүөхтээх буолла. Батыйан ол үөмэ сылдьар Онну көрөн тиинэ хаһытыыр буолла. Көрөөччүлэр хаһытыыллар. Көрөөччүлэр хаһытыыллар. Ийэна сүрэхпитин хайыта ыспыттар. Эн кимтэн киинээхин хантан хааннааххын дьэ билиэхпитин баҕарабыт. Оттон мин билэбин эн Уус Алдантан төрүттээххин. Уонна бу дьэ бииргэ төрөөбүттэргин ийэҥ аҕаҥ хааскаларын көрө олоробун. Манна көрдөхпө доҕор, оло бииргэ төрөөбүттэрин олох атыттар дьэ ийэхэ майгыннаабаттар да онно ийэҥ эмиэ олох хайдах эрэ сырдык хааннаах дьахтар дии бу. Атын киһиттэн кэлбитэ булу дииллэр. Эдини баҕарса кэпсээр Бу буоллаҕына туох бэйэ төрөппүт диэн отон Мин ийэм Чэриктэй ыччат Алдаҥҥа диэн сиргэ төрөөбүт. Эпте. Кини буоллаҕына Оруоһуттар диэн Оруоһун диэн туох киһитэ нуучча Рожиннар диэн Тверь куоракка бааллар эбит Тверская область. Ол онтон кэлбит быһыылаах. Ол нуучча тугу төрдө эбээн дьахтарын ойоҕолор. Эп кыракый баҕайы дьахтары быһыылаах. Ону буоллаҕына ол онтон Родион диэн төлүүр. Ол Родионтан буоллаҕына дьэ бу ийэм төрүүр. Ити саха он тоҥус иһин туохтаах, аҥаардаах. Ону буоллаҕына бары тус-туһунан дьүһүннээхпит. Бу бааллар. Холобур көрүҥ да бииргэ төрөөбүт убайдарын кытта түспүт. Бу олох атаһыттар, бары бары төдүн атаһыттар гит. Бу Ачыы Көпүрүйээн диэн, бу Улахан Көпүрүйээн диэн, бу Сэмэн диэн, бу мин. Бу туох диэн. Тоҕо манныгы диэтэххинэ, отон билбэтим. То ол баар мин туох 16 оҕо буоллаҕым дии. 16 оҕо. 16 оҕобун. Иньонун ол ол оттон биэс эрэ оҕо тыыннаах хаалар. Уонна бары өлөтүлээн. Бары уолаттар аны. Аны ол этэмин били эрэйдээх, ньоҕох сордоох, куһаан сирэйдээх мин тахсан кэллээмин хэпти. Хайыахпыный? Ото ол болоробун бу даҕаны ол барыта куттааннар ол ньүүччэ хаацка түһэрэр этэ. Оскуолаҕа ньүүччэ киһитэ хааска түһэрэ кэлбит үһү, ону улахан убайбытыгар Сүөдэргэ бу Сүөдэр диэн убайым баар. Бу Сүөдэргэ бу миин көрөөрү ол уолгут хааскатын ыытын диэн туохтуур буоллаҕа. Биигинэ тубай. Ону ол ол ити ньүүччэ иин бээ туохтуо илдьэ барыа үчүгэйдик диэн куттууллар миин. Ол иһин куттана куттанабым дьэ ол ньүүччэ быыһыгар ээ туох дьонум быыһыгар бу кэлэн түспүтүм эптэ. Аҕам буоллаҕына төрдө туох арбын төрүттээх ийэтэ туох диэн охсуһулаахтар диэн. Онтон аҕам төрдүгэр буола сутуруктар диэн. Барыта даҕаны туохтаах охсуһуулаах уонна сутуруктар холбоһоллор. Ол холбоһоннор онтон мин сутуруктаахпын гынаман кими дохсо иликпин. Иннинэн ол биир күөҕэ диэн сиргэ олорбуппут. Үчүгэй баҕайытык. Ийэн ийэ хаска хаһыга төрөппүтэ? Мин төрдүн биһигэ төрөппүтэ. Уруумна бу муус устарга. Онно орто сэрии буолаалар. Инньэ гынан ол сэрии буолбутугар буоллаҕына аны сут кэлэр. Алдьархайдаах сут бары иэҕэҥнэс буолар. Аҕам бултуу сатыыр, туохтуу сатыыр, тугу да булбат олох. Ону буоллаҕына ол эдэр оҕус ийэм туохтара подругалара кэлэллэр, доҕотторо. Ол доҕотторо кэлэн баран били ийэм наһаа маннык тэмтээкэйдик ыдьар буоллаҕа. Туох да аас суох буоллаҕа. Ону буолла мин ийэм үүтүн эмэ соппойор буоллаҕа. Хайыахпыный оттон. Ону ол бу уолу биһи мэнитэбит туой диэн. Ити көкүргет ээ туохха күдьүккэ таһааран уган биһэбит ньэчээс суох булуа диэн эппит. Эс хайтах буолуут биэрбэппин дии. Иккитэ кэлэ диэбиттэр эпти. Ону иккитэ кэлэннэр ол холобур күдьүккэ анньыллыбытын буоллар будда олуруом этэ туох буолар. Ону кэнники уол эмээхиттэр этэллэр оо дьоҕобутун чуут өлөрө ыспыппыт дэһэллэр. Олох чахчы өлөрө санаалаах өлбүппүт дииллэр. Аҕам суоҕуна, ону ол күрдьүккэ ой мен эйдэбэр булуом да. Ита биһи төрөппүт чапачахааннар, төрөппүт чапачахааннар диэн эпти. Онну буоллаҕына ол былыр былыр биир дьахтар буоллаан сэттэ оҕону төрөтөр. Ону бу сэттэ оҕону төрөппүтүгэр бу сыыһа дьэ бу абааһы туохтар оҕолоро диэннэр туохтааннар күрдьүккэ илдьэн анньан испиттэр. Ол чапачахха уган бараннар. Онтон аҕалара кэлэр, аҕалара кэлэн ыйытар, ханна гыныат, өө табыллыбатым абааһы оҕолоро төрөөбүт диэн. Дьэ, онно хостоон таһаарар, хостоон таһаарбыт ким кулгааҕын, ким муннун үлүтэн. Онтон дьэ ол сэттэ фамилиялаах дьон үөскээн тахсаллар. Онон ол онтон ол Чапачахаан аҕа ууһа диэн буолта өбүтэ диэн. Дьэ, баччатыгар эн бииргэ төрөөбүт бэһиэ диэн аты уопсайынан өйдүүр буоллаҕын дии. Хатта киһи буолбут бэһиэбит диэн да, ол 16 оҕоттон. Уон сорохтор уон аҕыстара тиийэн өлөллөр. Сорохтор хэттэлэри, сорохтор олох кыра эрдэхтэринэ. Дьиэби быыкайкан олох. Түөт да түөт буоллаҕына. Саха балаҕана мин көрдөхпүнэ куруук испиэскэлэммит курдук били кырыа буолар. Суорҕаммытын тоҕо тардан ылар этибит. Ньиэбин эрэйдээх түүнү быһа онно бырахтыырын өйдүүбүн. Отто Елена Миронова биэриитигэр төрөппүтүн туһунан наһаа үчүгэй ахтыбыккын. Ону кинилэр бу эн артыыс буолбукка наһаа үөрбүттэр. Артыыс үөрэҕэр үөнэ бараргар. Тонну. Ону ол били Яким Избеков биһиэхэ хоно саттаҕа дии. Ол хоно саттан аҕабар аҕам этэр буолла. Ити уол артыыс буолуон баҕарар. Ити кини хайта эрэ үлэҕитигэр сыһыарбакка тугун дуу диэн эппит эбит. Ону ол Яким Дмитриевич кэнники кэпсээбитэ миэхэ. Аҕан инньэ диэн турар. Ону ити Ходуловка мин этэн турабын диир. Ол иһин Ходуловтаах кэпсэтэннэр бастаан үөрэххэ барыам иннинэ миигин ылан 66 сыллаахха театрга үлэҕэ киирдэм дии. Онтон оҕолоннохпут дии, кэргэ холбоспуппут. Биһин икки сылбытыгар бардыбыт. Биһин биир сыл олордубут, аны биһин икки сылбытыгар бардыбыт. Кэрэ чөкө дьиэ кэргэн туһунан кэпсээр, билиҥҥи дьиэ кэргэн туһунан. Курсуекка үөрэнэ киирбитим. Онно дьэ Кыргыттар этэллэр да сахалыы ыллыыр уол баар манна көрөөр эрэ дииллэр. Ону ол миэхэ тоҕо наһаа көрдөрдүгүт диибин. Уон хэттэбэр сылдьар киһи буоллаам дии. Эн онно эн онно ханнык үйүнэ дьааны туга халаатыгар? Хоровойга киирбитим. Хоровойга. Онтон дьэ Ол кыргыттарым билсэ охсубуттар, кэпсэтэн иҥиннээн дьэ олох үҥкүүлүүллэр иҥин мантан вальсы дамский вальс буолла да биирдэ даҕаны занятай буоллах бат көрдөхпүнэ наар кыргыттар Онно. Онтон бэйэм даҕаны наар ол субуота аайы Хамаата дьоммор тахсар этим Хамааттаҕа уонна Намҥа уонна онно табаарыстардаах этим куруук Олорго тахсар этим. Онтон кэнники дьэ Саҥа дьылтан ыла дуу хайдах Саҥа дьылга ол үөһэ тээскэ үөрэнэбит, аллара тээскэ олоробут. Это Кирова Киров, Киров уулуссатыгар культпросвет училище. Ону суббота им буола даҕаны Танцы бөҕө, түүн үскэ диэри. Сарсыарда понедельникка, онтон өрөбүлгэ эмиэ бэйэбит эрэ таансылыыбыт. Ол үскэ диэри үҥкүүлээбиппит кэннэ сарсыарда учууталларбыт туруора кэлэллэр, киирэллэр. Хайа баҕыс чаас буолла хаһан үөрэнэн тахтаҕыт диэн. Оннук үөрэнэн дьэ син Бүтэрбиккит. Бүтэрбиппит ол онно билсибиппитчэ. Уонна хас сыллаах ыал буоллугут? Туох холобура буоллаҕына биһи онно оһуохайдыыр этибит. Ону Евсеев Гоша диэн Сунтаар уола баар этэ. Биһиттэн аҕа үчүгэй баҕайытык оһуохайдыыр этэ ол Евсеев Гоша. Онтон мин киниэхэ эмиэ оһуохай туоҕар үөрэннэҕим диэн матыыбыгар. Мен биир эрэ ырыаны ыллыыбын уонна биир оһуохай. Онтон дьэ мин Уус Алданны оһуохайдыыбын, кини Сунтаардыы оһуохайдыыр. Онтон дьэ ол кэнники үөрэнэн-үөрэнэн, оттон Һээдьэни үөрэппитэ, Сыромятников Гаврил Гаврилович. Ону ол ол Сыромятников Гаврил үөрэппитин мин кульпросвекка элэммин дьэ һээдьэлиир буолла. Оҕолор аллаха үөрэллэр онно. Ону бу киһи тахсан ол һээдьэни көрөмүн үнтү күлэн, иһэ чөккөх буолбут дии күлбүт. Киһигит олох тоҥус эби буолбат дии. Ону этэллэр кыргыттар, наһаа үчүгэй уол да туохта эрэ кэпсэт иҥин дииллэр. Ону ээ уох чэ диим. Онтон арай һээдьэлиир наһаа үчүгэйдик сээдьэлиир. Дьэ һээдьэлээрибин киирдим, киирэн бараммын күлэммин олох кыайан һээдьэлээбитим. Мин истэхпинэ ийэ дьон буолбут. Кэнники кэпсэтиһэн иҥин Уонна ол сыты баайы табаарыстар подругалардаах этим. Ону хайдах эрэ наар миэхэ чугаһатаатылар. Анньан иһэллэр бурдук. Онтон чээн мин дэсиһэн билсиһэн бэйэтэ даҕаны чэпчэки оҕус үчүгэй баайытык. Кэпсэтэргэ чэпчэки буоллар диэн. Улаатымсыйар иин диэни билбэт. Билигин дьиэ кэргэҥҥитигэр оҕолор баһаалыста дьэ икки оҕолооххут. Икки оҕолоохпут, икки иһиэннээхпит. Ый наһаа үчүгэй. Сэр дьэр оҕолоргут хайыы үлэһит дьон. Үлэһит дьоннор биирдэрэ улахана журналист МГУну бүтэрбитэ. Уонна билигин ити энергосбытка журналист туох пресс-секретарь үлэлиир. Уолбут буоллаҕына манна ыарыһах оҕус этэ. Инньэ гынан буоллаҕына наар мин быраас буолуом диир этэ. Быраас буола онтон мединститукка киирбитэ, бүтэрбитэ, бүтэрэн баран Томпоҕо бараҕыт диэбиттэр. Алдаҥҥа Э, Алдаҥҥа. Алдаҥҥа барын диэн. Диэн кэргэнэ онно направлениелаах этэ. Онон буоллаҕына, уон мин Дьокуускайбыттан ханна да барбаппын, ол кэриэтин быраастыам суоҕа диэн. Онтойбут бэйэбит курдук куруубай оҕус киһи. Оттон Афанасий Семенович, эн бу биографияҕар өссө бастаан трактористыыгын иһдиир эбиккин да? Трактор курсу үөрэммитим туохха. Уус Алдаҥҥа ыртыгы истиэҥҥэ онно Нууччалар үөрэппиттэрэ. Нууччалыы биир да тыл хаалбаппы сатаан. Отучча хахабыт. Ону ол Уһунускай Баанньа диэн уол баар этэ. Уру миин тэми үөрэнэ сырыттаат, адьахайдаах. Ону ол нуучча дьахтара туора туох туһунан, булуук туһунан кэпсиир. Трактор булуугун туһунан. Ол кэпсиир турдаҕына испискэни ылама. Сахалыы хаҥар диир. Адьахайдаах дьон этибит. Тахсан футболлуур Туонна бүтэрбиппит. Аны туран били үөрэтэллэрэ на кыыһыы да хаһыы да хаһыы ыһыы да ыһыы уолуйан аалан били түптүнү үрдүнэн барар диэн тугу тракторы сууллара сыһан диэн айдаан бөҕө дьэ. Онно хайтах туттар булбун бэйэм билбэппин. Син права биэрбиттэр этэ. Оттон мин бу биэриигэ холобур бу биэриини ыыта олорон бэйэм өттүбүттэн эмиэ кэпсиир буоллаха. Холобур мин Афанасий Семеновиһы өйдүүбүн дьэ чахчы эн бу сахаҥ үгэһин дьэ тарҕата дьэ оччоттон эбит. Мин холобур дьэ бу Нам улуһун иккис хомустааҕар улааппыт киһибин манна дьэ бу мин биир дойдулаахтарым кэлэн олороллор. Бу холобур Клария Егоровна, бу Августина Федотовна хеп. Ону дьэ мин оҕо сылдьан өйдүүбүн. Эн торуох хомустааҕа кэлэн балаҕан туппуккун. Ото балаҕан күөсүнэ дьэ. Оннук этэ. Сөп, онну эйин бу ыраахтан көрөн аһылпын дии мин оҕо этим, кыра буллаҕым дьэ. Мин булай дьэ ото манчаарылар оҕолор буллаҕым дьэ. Чэ, онно был диэн балтын балтыы кэлэн олорор Августина Федотовна дьэ күтүөтүм туһунан диэрэ бүгүн биһиэхэ кэпсээрэ. Биһи күтүөппүт Афанасий Семенович хайдах курдук биһи паапабыт суох күн сүрүгэр суох буолуоттан ылата биһиэхэ икки саҕа кэриэтэ буолбута. Ол курдук биһиги тыа дьоно оттон оһохпут маһынан оттуллар этэ, онно дьэ кураҥах мас кэрдэр этибит. Биһи тэбис тэҥэ кыргыттар кинини кытта сылдьабыт аны тура. Ханна барар да хаппай уопса сылдьабыт. Аны оттуубут чисто бар. Дьэ күтүөппүт кэнниттэн олох кини хамандыырдаах халдааттара диэн кыргыттар. Уолаттар буллааны сопхо эбэ улааны холкуос хуопардар олох кинилэҥэ уохтар киэһэ биирдэ кэлэллэр дьиэлэригэр. Ол иһин де биһи хамандыырбыт биһи аҕабыт бу Афанасий Семенович этэ. Аны туран буллаҕына ол сылдьан биһиги ол мас кэрдэн кэрдэрбитигэр оччолорго биир даҕаны транспорт суох. Ыраах баҕайы дьэ Таратаайкаҕа дружбабытын ууран баран дьэ бары соһон, анньан, бырааҥҥа таххаммыт дьэ куруҥах кэрдибит. Ол кэрдэн киирэн бараммыт, киирэрбитигэр туох да ылайыы хуа дьэ күлсүү-халсыы, ырыа-тойук бөҕөннөн киирэммит үчүгэй баар ордук туохпутун кэммитин атаарар этибит. Аны муус ылааһына буоллун, булуус, булуус ыраастааһына буоллун, булууска муус угааһына буоллун барыта биһи күтүөппүт үрдүнэн. Ян арай биирдэ мин ДВП ыллым. Диэбин ДВПла, ээ, Аллах ДВПлыыбын диэппэр арай күтүөтүм отпускаттан кэлэн баран дьэ ээ, дьэ хайдах буоллун дьиэни сиигирдэн кэбиһээри, тэллэй оҥороору диэтэ даҕаны аны биир дьиэм биир истиэнэтиттэн биир истиэнэтигэр дылы стенка оҥорон кэбистэ. Ол ДВПлынан. Дьэ, ол кэнтэн дьэ дьон бөҕөтө кэлэн дьэ аны стенка оҥорбут үһү дьэ аны аны көрө кэлэллэр дьоннор. Инньэ гынан мин наһаа чистеньканан хаалбытым. Уонна билэ тэрин курдук дьэ балаҕаммытын туппута. Бу балаҕаҥҥа хас кинилэр уоппуска кэллэхтэрин ахсын дьэ дьиэ таһынааҕы дьоннор ыаллар дьэ бары мустан күө-дьаа буолун биһиэхэ олох улахан бырааһынньык буолар. Онно улахан балаҕан да хуата быһылаа дии ол эһи балаҕаҥҥыт иннинэ. Хуох Хуох этэ. Ол балаҕаннан эрэ бүппэт аны хотон тутар. Аны бары ол кэнниттэн аны бары сир астыы барабыт. Барыбытын аны дьэ ол массыынатынан тиийэ сылдьан дьэ сир астатар. Кинитэ суох ким даҕаны сир астаабат дьэ олоробут онно. Аны Щепкиҥҥэ баран баран дьэ барыбытын аны көрөн-истэн аны таҕаннарааччы буолла. Дьэ биһиги дьэ хаччыбытын үлээбит сыыспытын барытын дьэ ол наада бу наада дии да Аны харай биирдэ маамабыт этэ. Бэрэ биһи туох буолаҕыт күтүөккүт ити ол ыыппыт хаччыгытынан барытын сакаас оҥороҕут аһыгар да кырыымчыктанара буолуо уонна хайа үөрэх кэнниттэн аны бу көрдүүрэ баар дьоно ыһылла сытар үһү дуо ол иһи сакааскыт төһөлөөх ылай эрэ буолуо дии дьэ биһи онно олох оройго бэрдэрбит курдук буоллубут уонна онтон ылата олох сакаастаабат буолбуппут ону да буолла ол да буолла син биир хас кэллэҕин ахсын биһиэхэ аһаҕа бэйэбитигэр олох сөрү сөп дьэ таҥас сап бөҕөтүн аҕалар этэ олох киһи туох илдьибэт этэ Инньэ гынан дьэ күтүөппүт олох биһиэхэ кырдьык олох ииппитэ диибит. Уонна булла бу мин үлэбэр эмиэ баспытаатыллыыр кэммэр оҕолору иитэрбэр эмиэ кини пособиелара, кини сүбэтэ-амата мин үлэбэр олох күүс-көмө буола күн бүгүҥҥэ ылла кини үлэтинэн сылдьабын. Онон бу күтүөппэр уонна дьэ бу эдьиийим бачча үчүгэй күтүөтү аҕалбытыгар оттон таҥара бэлэҕэ быһыылаах диибин. Уонна маамабыт этэр этэ. Биһи күтүөппүт ханна да суох үчүгэй күндү киһи. Мин күтүөппүн көмүскэ да биэрбэппин. Кини олох көмүс күтүөт диэн ааттыыр этэ. Наһаа сөбүлүүр этэ олох. Онон олох күтүөтүм бу кырыйдым диэҥҥин олох дьэ кэннигинэн кэхтимэ, сылайдым диэҥ санныма, бэдэр ыччаттаргын бу үөрэппитин курдук үөрэтэ, алгыы дьоҥҥун-сэргэҕин алгыы үөрэтэ тур диэммин Махтал. Афанасий Семенович биир эйиэхэ бу айар үлэҕэр, уонна уопсайынан үлэҕэр хамнаскар, уонна бэйэҥ өйгөр-санааҕар диэн оттон биир түһүмэх ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу эн билигин бу ойууннааһын диэни эмиэ холобур ыччакка тириэрдэ санаалааххын. Ото биһи саамай онно үлэлии хамныыгын эмиэ. Ото ол биһи саамай төрүт биир культурабыт буоллаачы ойуннааһын. Онно ол ол ойуннааһыҥҥа буоллаҕына холобура бу ыччаттарын ол туһунан эппэтэххинэ, кэпсээбэтэххинэ, үөрэппэтэххинэ кинилэр оҕолорун оҕолоро сиэннэр тугу да билбэт хаалыахтарын сөп. Онон былыр биһи өбүгэлэрбит маннык хамсаналлар этэ, ойуннуга маннык тугу эрэйи көрөллөр этэ. Бу ыарыыны маннык ылаллар этэ, маннык туоха сири-дойдуну аччылыылара маннык гыналлар этэ диэн син биир ойуун туһуттан хайатан да үөрэтэҕин эбит. Ол дьиннээх кинилэр ойуун буолуохтара диэн буолбакка, уопсай туох быһыытынан түөрүйэтин уонна практическай өттүттэн эмиэ охсуутун иһин барытын үөрэтиэххин сөп эбит. Холобура эн тылгын, сиэргин-туомҥун барытын атын омукка арылдьыаҥҥын ол диэки хайыстаххына, оччоҕо норуот тыына быстар. Норуот тыына быстар дьүһүнэ баҕар хаалыан сөп биирмэ дьүһүн. Онтон туох быһыытынан эт-хаан өттүнэн уонна туох өй-санаа өттүнэн буккуллуу барыаҕа. Уонна сиэр-майгын, өйүн-санаан барыта эстэн баран сөп. Ол иһин ити саныыбын ээ, хаһан эрэ Бу саха баарын тухары хайаатар даҕаны биир өркөн өйдөөх үтүө киһи үүнэн тахсыаҕа. Ол таҕыстаҕына бу бэйэтин норуотун быыһыыр үтүө киһи буолуо, кини сиэрин-туомун, итэҕэлин өрө тутан бу норуотун көмүскүүр улуу киһи тахсыаҕа. Ол таҕыстаҕына эрэ биһи тыыннаах хаалыахпытын сөп. Ол тахсыбатаҕына уже эстэбит. Дьэ бүгүн биһиэхэ Афанасий Семенович кэлэн ыалдьыттаабыккар, бастаан туран эн бу күндү доҕотторгор кэлэн ыалдьыттаабытыгар барҕа махтал буолуохтун. Уонна биһиги бу бүгүҥҥү көрсүһүүттэн сүрдээҕин дуоһуйдубут, үөрдүбүт. Эйигин бу төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлээн тураммыт, бу биһиги биэриибит аатыттан уонна бу республикаҕа фарфоровай иһити оҥорор бастыҥ компания Чороон 21 үйэ компаниятыттан эһиэхэ, эһи дьиэ кэргэҥҥэ бу наһаа үчүгэй этэргэ дылы сахалыы кытыйаны бу этэллэр ханна даҕаны духовка да туохха даҕаны үлтүрүйбэт олох Эһиги асчыт дьоҥҥут, онон баһаалыста эһиги дьиэ кэргэҥҥэ өйдөбүнньүк бэлэх быһыытынан ис сүрэхтэн диэн ааттаах хоруопкатыгар хорулла сылдьар эһиэхэ бэлэх уунабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыкытыгар Клара Егоровна, Афанасий Семенович барҕа махтал буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук сүрдээх истиҥ иһирэх көрсүһүү буолла. Бүгүн биһиги Афанасий Семенович Федоровы төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтибит. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.